Está bien entrenada. Estafa, infiltración, extracción. Es de las fuerzas especiales. Aiden Versio. Escuadrón Infernal. Comandante Versio. Debe ser importante. Mírame. Hablar las cosas. Para eso he venido. Tienes el código de activación y yo la capacidad de ayudar. Solo dame el código. Sabes que no serías muy útil. Si tú me ayudas, yo puedo ayudarte, es sencillo. Tendré el código eventualmente. Mis mejores técnicos están entrando en tu droide justo ahora. Haz lo que pido. Solo quiero el código. La hora del Imperio llegó. Y tú no tienes que caer con él. Lo sé. La hora del Imperio llegó. BZ 626. BZ 626. ¿Qué tenemos aquí? Un droide táctico ID-10. Eres mucho más avanzado que el ID-9. No va a ser fácil destrozarte. ¿Puedo sugerir un procedimiento menos invasivo? Ojalá, pero no tenemos el código de acceso de este droide. ¿Puedo sugerir que busque el código de acceso? El capitán se está ocupando de eso en el bloque de detención. Hasta entonces, la única forma de acceder a los datos del droide es extrayendo su núcleo de memoria. Según el análisis, equiparon a este ID-10 con un bastón eléctrico. Si el droide está desactivado, Señor, parece que activaron el ID-10 a distancia. Droide, ejecuta el plan. Descarga los planos de la nave de sus computadoras y ven a buscarme. No toques eso. Eso es lo que diría si pudieran escucharle. ¿Qué no es el caso? Está prohibido. Usa el sistema de ventilación para llegar a mí. Te preocupas demasiado. ¿No, sí? ¿Sabes quién está en esta celda? Una famosa del Imperio, de las fuerzas especiales. ¿Sí? No me gusta. La celda está muy vigilada. El alto mando exige un informe sobre la transmisión imperial que interceptamos. Gracias. Toda la información sobre el ataque a la Estrella de la Muerte en Endor es bienvenida. Hey, ¿cómo va el descifrado? El alto mando espera informes de situación antes de Endor, si puede ser. Estoy tardando más de lo esperado. La criptografía es extremadamente compleja. Haré lo posible por tardar menos, pero no prometo nada. Pasaré el mensaje. Hay demasiados rebeldes fuera de mi celda. Busca otro modo. Aceptamos el mensaje imperial. Luego capturamos a un soldado de las fuerzas especiales. Y acaban de localizar las estrellas de la muerte. Están trayendo a todos
Aquí hay un bloqueo. Tendrás que desactivarlo desde una de sus terminales. Ponte en contacto conmigo cuando termines. ¿Cómo se ve? Tenías razón. El acoplador de energía del cañón de iones está frito. Cuando termines, ven conmigo. Ya es hora. No, estará concentrado. Prefiere trabajar en silencio, así que puede que haya apagado las comunicaciones. Te oigo por el conducto. Estás cerca. Justo a tiempo. Andando. Agente Husk, ¿me recibes? Alto y claro, comandante Versión. Llegas justo a... Me dirijo al centro de comunicaciones. Recibido. Cuando encuentre y destruya el mensaje imperial robado, enviaré la señal de extracción. Droide, abre la celda. Basta. Vas a estar encerrado hasta que salgamos de Endor. Luego ya veremos qué hacer contigo. Así que siéntate y cállate. ¿Los rebeldes sabían que querías que te capturaran? Ni se les pasó por la cabeza. La verdad es que no estamos siguiendo el protocolo. Deberíamos haber volado esa nave ya. Habría despertado muchas sospechas. Tenemos que ser sutiles para que esto funcione. Lo entiendo, comandante. Supongo que ya habrán detectado la baliza dirigiendo a las naves de la Alianza hacia el sistema Galan. Es una trampa para desviar la atención del Imperio de Solos. Los rebeldes siguen creyendo que no sabemos nada de Solos. Se imaginan lo que les espera en Endor. Y así deben seguir. Si los rebeldes descifran la transmisión antes de que la elimine, todo estará perdido. Hackea esto. Es la hora. Vamos solos a reunirnos con el resto de la flota. ¡Con ellos!